Nggih, sebagian mereka orang kaya sing duit miliaran. Nate tanglet kula, Pak Bahak, saya ini orang kaya, punya uang 1 miliar. Itu menurut Pak Bahak dipakai apa? Saya inginnya ya dapat dunia, dapat akhirat. Jawaban saya gampang. Kamu tidak harus ngasihkan uang 1 miliar itu menjadi masjid, tidak harus. Beli tanah di kawasan netral di tengah kota. Sertifikatnya ya untuk anak kamu. Lah apa itu jadi amal baik saya Pak Bahak? Kan tidak untuk masjid, tidak untuk madrasah. Ya itu enggak apa-apa. Sertifikat kamu untuk anak kamu enggak apa-apa. Tapi niati bahwa dengan kamu miliki minimal tidak menjadi tempat prostitusi, tempat nikah. Ini pentingnya sebuah kompetisi. Misalnya satu tanah di tengah kota Bojonegoro atau di Surabaya atau di Jogja. Misalnya 400 meter persegi, sampai beli 1 miliar. Tanah ini kan menurut hukum demokrasi terserah yang punya kan. Nak sing duwe wong soleh, Pak Kaji. Umpama ora ada di masjid, ora ada di madrasah, tetep daleme Pak Kaji. Engko subuh-subuh ana metu nggawa tasbih. Maghrib-maghrib ana Pak Kaji mlebu omah nggawa tasbih. Tapi kalau yang beli orang nakal, tuweka wong rambutan pink nggo gitar. Metu ya wong setengah nggawa minuman ngefly. Nah, padahal dengan suasana Pak Kaji ini, itu dengan sendirinya, meskipun tidak masjid loh ya, dengan sendirinya tangga-tangganya apa geni klub ning pinggire sungkan. Oh iku wae Pak Kaji soleh, pegane maca Quran, sungkan geni klub niki. Berarti radius dari Sumas itu minimal radius 100 meter persegi dari sekelilingnya akan menjadi suasana soleh. Paling tidak terjamah suasana maksiat. Sampean fid dunya hasanah karena tetap milik anak Anda. Wa fil akhirati hasanah karena tujuan beli adalah mengantisipasi kedzaliman kemaksiatan. Niku seneng. Nggih Pak Bak cocok. Kula nggih ra rugi, maksudnya dik 1 miliar. Kula nggih tetep derekno jenengan, artine eling akhirat. Tapi kiai aja kiai tomak, karena aku ra manfaat wae tomak nang. Mulane dadi kiai yo tirakat bareng. Cara kiai ini ra tirakat ya subangno pondokku tak go bangun pondok dadi. Lha jenenge kiai ra tirakat. Artinya ini gini loh, ben sampean iso mikir. Hal yang sebaliknya bisa terjadi secara ekstrim. Saat wong nakal tuku itu 1 miliar, gedung yang dibangun mungkin niklab atau karaoke atau tempat-tempat nakal yang lain. Paham ya? Mulane kula nyuwun nggih, nek mriki wonten jamaah sing sugih niku seneng tuku tanah mboten napa-napa, terutama tanah yang berpotensi dipakai kedzaliman. Misalnya pinggir jalan. Pinggir jalan itu kan tamat tuan ke depan, nanti di era modern pinggir jalan tamat apa? Tuan. Jadi suasana di situ terserah yang punya. Nah, sing duwe Pak Kaji mlebu metu Pak Kaji nggo tasbih. Nah, sing duwe wong nakal mlebu metu rambute pilokan nggo gitar. Dan itu kalau kita ada kalah kompetisi ya pasti begitu. Iku wingi pas umroh bareng kula cerita Pak saya kemarin beli tanah itu sekarang barokah sekali. Dia beli 250 juta, sekarang ditawar 600 juta. Terus saya tanya, tapi tidak saya jual Bapak. Kalau yang jual kudu solehnya lebih tinggi ketimbang saya. Karena kalau yang beli itu tidak soleh nanti jadi ya potensi maksiat lagi. Kula nak masalah ngoten eling dawuh guru kula. Kiai Memun Mbah Mat nggih. Kiai Memun guru kula, Mbah Mat abahe Kiai Memun. Kula cek eling. Niki cerita ijtihadnya Kiai. Di perbatasan Jawa Tengah, Jawa Timur itu ada warung Pantura, itu miliknya Gus Said. Gus Said itu murtranya Bakhim. Tanah itu dulu mau dibeli Cina 2 miliar atau 3 miliar. Zaman itu uang 3 miliar itu banyak sekali. Terus banyak kaji-kaji yang ingin gal tanah di kawasan situ. Itu dawuhe Mbah Mun, dawuhe guru-guru kula. Kowe atok ra kaji timbang tanah iku mbok dol Cina. Karena apa? Efeknya luar biasa. Kalau tanah itu jek milik wong Islam minimal enggak menjadi tempat maksiat itu minimalnya. Maksimalnya syukur-syukur menjadi suasana taat, nggih. Kalaupun tidak menjadi suasana taat minimal tidak menjadi suasana apa? Maksiat. Lah sampean bayangkan perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur pinggire wis serbung. Serbung ya rondo lokalisasi setengah ngoten. Lah berhubung saiki digawe warunge basae ana santri nggo Alfia, ana ketunan mireng nggo Alfia, kesak-kesih. Pokoke walhasil masih tak bingung lah iku cek cah sarongan ketunan. Lah anak iku sing tuku wong nakal. Sing bengi ya bertebaran nggih wong nakal. Berhubung warunge santri,
Lah malah kiai-kiai komentar kiai kok kedonyan. Lah repot musa wong drengki repot ora ro ijtihad yo. Ora ana ana kiai sugih dari kiai napa? Kedonyan. Mbok ijtihad sithik dul mikir. Uteke mesem. Mulai gampang suudzon lho. Cek seneng ya suudzon yo napa? Barang kiai sugih dari kiai napa? Lho kula termasuk yang dukung. Saat itu saya ikut berproses. Ini kan yaitu tadi hitung-hitungan ijtihad. Sekali salah langkah itu fatal. Coba sekarang sampai mikir, Surabaya itu kota besar. Kalau yang di dekat-dekat Masjid Akbar, dekat Sunan Ampel, dekat Masjid Kemayoran akan menjadi suasana Islami. Sama yang dekat Doli juga akan menjadi penjualan kondom, obat kuat dan sebagainya. Karena cepat-cepatan kompetisi, cepat-cepatan membuat suasana. Coba kalau misalnya desa sini ada kelompok ngaji gini. Wong nggo jalalen ku ora asing. Mergo biasa ana wong nggawa tafsir, nggawa kitab. Misale ning kene ku ana wong sugih nakal, misale. Terus dhek ini suasana nggo gitar, tiap sore ana cah gitaran. Suwe-suwe sing nggo kitab sing isin. Mergo kalah kuat mek kelompok sing nggawa napa? Gitar. Tapi nanti yang nggawa kitab oleh kuat sing nggawa gitar sing isin. Itu disi-disian kompetisi. Saya punya santri di Jogja, di perkampungan orang nakal. Diambil itu yang sugih. Gus saya itu punya uang 500 juta. Saya itu udah alim, tapi saya seneng jenengan. Cara jenengan dipakai apa? Ki nggih pondok putri. Lah kula ora kiai kok nggih pondok putri. Tapi ana syaratnya kudu mewah. Nak elek haram. Nah, terus fatwa, nak elek napa? Haram. Lah terus tujuannya apa, Gus? Ngene. Pondok putri radiusnya iku 200 meter persegi, sing sitok tak dakok pol kulon, sing sitok tak dakok pol wetan. Lah tujuane napa? Wis pokoke anut ngono, pokoke nek wis dadi lagi takok meneh tujuane apa. Mun dadi kondo. Terus kalau critani, sampean gak kudu ngalih. Sementing mbak-mbak yang sudah jilbaban itu kalau pagi ngaji di Pondok Timur, sorenya di Pondok Barat atau sebaliknya. Sehingga di kawasan situ terbiasa wong melaku jilbaban nutupi aurat. Ini harus menjadi suasana, jangan sampai suasana diambil alih sing kulino liwat wong katokan cekak, blodor, ketok payudarane. Karena ini efek sosialnya luar biasa. Kalau suasana nakal lebih cepat, sing jilbaban sing isin, nak suasana jilbaban lebih cepat, sing blodor, isin, ini hukum sosial. Lho niku mandi tenan, sakniki pun berjalan 2 tahun mandi. Akhirnya sing biasa katokan cekak minimal celananan isin, mergo kan kontrase nemen, mosok wong jilbaban dijejeri wong napa? Katokan cekak. Lah nek celanan ada mirip to, gak jumplang teman-teman. Ini pentingnya kompetisi. Nggih, pentingnya kompetisi. Tapi buatan kampanye lho, sampean lebih cepat, lebih baik buatan niku buatan. Artinya semua redaksi Quran tentang kebaikan itu pasti dengan redaksi fasabiqul khairat, fafirru ilallah wasa ri'u. Semuanya bentuk cepat-cepat. Firor. Karena sampean khawatir darah niku kampanye ya, kalau sudah baik ya lanjutkan kan gampang itu. Niki pentingnya ngaji. Kita punya sanad keulamaan. Kalau gak ada sanad kok guru kula. Niku riyen Mbah Mun kalian Mbah Matu sampai ngoten tiang-tiang Belitung niku nek ape adol tanah teng Cina dikandani. Iki adol tanah mbok apa? Nggih kaji, Mbah. Sing nuku sapa Cina, atok ra kaji. Perhitungannya bukan nilai jualnya, nilai efek napa? Sosial. Paham nggih? Kula terus boten gedeng Cina nggih, boten Cina sing apik nggih mbok kathah nggih, masuk Islam nggih kathah. Cuma efek kan bisa kamu bayangkan, efek dimiliki non muslim dengan dimiliki muslim. Kan iso mbok hitung to nggih. Saelek-elek Pak Kaji nak duwe tanah minimal digawe omah anake. Saelek-elek Pak Kaji nak esuk maca tasbih mubang-mubang kok sore ya maca tasbih. Paling gak suasanane Pak Kaji mlebu metu nggawa tasbih. Saapi-apike wong zalim to nggo gitar ngalor ngidul. Maghrib nyetel tip. Wis paling apik lah. Lah nek elek terus dadi produksi sabu-sabu to malah. Mulane penting iki, mulane sampean kula nyuwun nggih, nek sing sugih atau setengah sugih, nek di dhuwit tuku tanah. Terutama yang potensi untuk kemaksiatan. Niati ibadah, niati napa? Ibadah. Mboten niati taksirul mal mboten. Niati napa? Ibadah. Nak sampean ra sugih kaya kula misale, nggih santrine sing sugih. Nak sampean ra sugih ra dikanca wong sugih, Gus pun salat mau teng omah. Cek siale ra sugih ra dikanca wong napa? Sugih. Kok entek urip kok wis napa?
Tapi kula alhamdulillah ajaran kula ngoten diterima betul, diterima luas. Di Jogja, di Madiun diterima luas. Sehingga orang-orang kaya itu saat ini mikir tenan. Nggih Gus tak rasa-rasano tak tabung ning bank ora pati manfaat. Ora ana ibadahe. Nah tak tukono tanah sawangane paling ndak menolak potensi kemaksiatan. Minimal tuh menolak potensinya. Padahal cara kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Semua bentuk antisipasi terhadap kemafsadahan, semua bentuk antisipasi terhadap kemungkaran itu sudah ibadah. Nanti kalau saat ini digadah santri-santri sing di tanah teng pinggir kota. Sering kegoda, artinya sangka tuku 600 juta saiki ditawar 2 miliar, sering kegoda. Pak Bah ini gimana malah mau dibeli sama pengusaha itu. Sudah naik tinggi. Coba beno. Pokoke sampeyan nak mbok dol kudu sing tuku luwih saleh timbang sampeyan, to ndawudi. Kula niku krasa tenan nggih sause ngaji kulan numiduha ula iwa ula imin atau inapa.